Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no xeem nce tsev tshiab no lawv ua tau tsev li teb chaws muaj ib qho me me ua tau tub tsev los. Peb ua nram koj no na, kuv coj koj saib thiab na. Lub tsev no na. Nej coj kuv mus saib na, kuv coj nej mus saib. Ntawm no yog lub tsev, lub no yog tsev mov. Lub no yog lub teb chaws Hmoob ua no. Teb chaws Hmoob 55 thiab rau ntxiv mas ntsis thiaj ua tau lub tsev zoo li no. Coj nej saib tsev, nws peb noj su no. Ces cov peb no tid na, sab tid los ze na. No los tom no, peb tug. Kuv hab ua tsuj tsuag mas. Rau caiv rau. Ib pliag kuv mam tuaj pem no. Ib tuaj. Li mas kuv lam kuv thaij cov no peb saib xwb. Nqaij, nqaij npua no ces. Tshav dub no ces yog tus tsis xeem nqaij li. Ho lub tsev mov ces tus yij no tuaj ua, no tshav dub no na. Nyias tuaj nyias paub nyias xwb tiag, no. Tus yawm yij nyob puag pem fij xyoob tuaj lawm. Yawm yij, los tom no, los tom no, los tom no. Lam haus ob lon npias xwb tau yij, tau tau. Tshuav tsav thiab. Tshuav tsav thiab, tsav tuaj. Tiv tom no, tiv tom no. Nej tuaj tom ko hais xwb lauj, tuaj cov peb tom no tsis hnov lawm. Nej cov loj hais peb cov me noj xwb lauj. Ub, nej mas tom ko coob dhau. Haus, haus, haus. Peb hais li kuv tsis hnov lawm ces peb cia haus xwb lauj. Ntawd tsis hnov ces peb haus peb. Haus peb haus. Thaij me rau nej saib xwb na, peb noj mov na.